Maikanem abilin. Naimbag nga orasyo amin gagayem. Iti daytoy agundaway. Isagot mi kada kayo ti maudi apaset ti nobela tayo ang pauluan. Maikanem abilin. Idi si bibiyag pa, iday di papam. Plano na talaga ti agtaray iti kinamayor. Tapno labanan na idi ni Simon. Ngam itataawanan, saanan ang matungpal. Mama. Akuray ka. Wan, apay kit dinasaan? Tiyan niya, Mama. Siyak, iho. Siya kun ti mangituloy iti tarig kakay ni papam. Anya? Tumapog kayo iti politika? Saan adakas, iho? Nga, Mama. Huwam, iho. Sagana akon itapay laang. Ituloy ko ti kayat idi ni papam ama pasama. Mama. Sabagay, iti agdama na anayas ti San Isidro. Awanan ti kinadakas ama paspasamak. Ngam kayat kung agtultuloy kumadayta, iho. Iso apadasak man ti lumaban iti kinamayor. Maawatan dak kuma. Kaya't ko nga ituloy ti tarig-agay day di Rodrigo asaan anatungpal. Gaputawan batan. Sige, ma'am. Adakan ka dayta. Adda kami lata sumuporta, mama. Awan mabalin ko no dayta talaga ti kayat yo, Mama. Nasayat matimotibo yo. Iso nga awan dakes na. O anya, ado ka din nagitubing nga isurom manang Rina? Wan, padre. Kayat datagdengdengag iti istorya may papan ken Jesus. Kasta ka di? Maay-ayat anak, padre. Nangro na tay anak da Victor kan ami ani mayon. Talo pa hilaang titawan na. Ngam kunam la numaaw-awatan na talaga tis istorya. Kasta ka di? Un, padre. No isurok ida iti kanta, agkantamat nga oray sabsabalit ibagbagana. Nakaay-ayat. Nasayat no kasta manang. Oh, kabailam nga isuro dagitubing? Un, adamat dagiti padak akatulungam iti simbaan. Dagiti babalasang. Nasayat nga rod no kasta. Kan adapay panggap ko, padre. Anya dayta? Saan laang kumaadagiti ububing ti isuro mi? Agraman dagiti teenager. Itikas na, makasursuro damat. Ngamin, idi panawan ni Papa iti kinamayor. Ado dagiti teenager ana isungsong iti droga, kas kada marihuana. Wen, pudno dayta manang. Iso nga ita, babaan ti buklek a grupo ti agtutubo diti simbaan, mabalbaliwan da. Ni Apo Diyos ti mang bendisyon iti dayta a planom. Manang Rina. Makabadnog at talaga ti sumangak iti dahi ti abantay, Victor. Nyam, awan ang yaman na. Gaputa mapang-aran akmad. Ngamin, ado ti makitak nga orkidya. Wen ami. Idi ubingak pa lang. Kanayon kami idi nga umay dito kini Mama. Ket umululi ak kadagiti kay kayo. Tapno mangalak iti orkidya. Padak ni Mama anaasam iti orkidya. Kayat ko ti agurnong. Gaputa, anda kayat ko nga aramidan. Kaya't mo ti aglako iti orkidya? Wan, napintas day ta ang negosyo para kanya. Diyak kayat ti adalatan iti mansyon nga agur uray latan iti itad mo a kwarta? Anya? Di kayat ko. Uray adak iti mansyon. Adalata pa ka kumikumak. Malaksid iti anak ta. O sige, no dayta ti kayat mo. Ala, rugyaman ti umuli iti kayo. Tamangala ka iti orkidya. Wen, nalakala dayta. Ha? Anya day nga uni? Dagiti manen agtartari kayo. Ay, mas dawak. Taging ga ita. Di da sumarden. Idinto ta maiparit met. No kas talatan.
amangan no makalbo amin ng abantay. Kas itiray ti bantay nga ayan ta. Namsak iti kay kayo. Ngam amangan no kanlaat to amapukaw da. Awan tumat kan ti orkidya. Sana mabali na mapasamak dayta. Masapol ang mapasardeng dayta pa nagpukpukan da iti kayo. Dayta pa iti may sa aparikot, Victor. Idi pa'y lang si bibiyag ni papam at inubngar nan dayta. Ti may papaan iti panagpukan da iti kay kayo. Isumot lagayam. Anak albundag iti daduma abantay, mama. Tanabayagdan ang nagpukpukan. Waniho, kinapudno na. Tinasarita idi ni papam ni Simon. Nga agdama a mayor idi. Ngam nakapungtot daytoy. Saan kano atila pakibibiangan na? At tibiyag na kanulatan tibiangan na. Anya? Ngam aging ka ita. At dapay laeng da ita a panagpukan. Madadaal ton ti kinangayat ti nakaparsuaan. No agtultuloy ti panagpukan da iti kayo, mama. Talaga Dayta pa'y ti maisang asikaswag. No siyak to ti mangabak. Sapay kuma tagbaligi ak iho. Panagkakampanya gaya man. Kat damag ko amay sa ni Ma'am Carlota ngagtaray ti kinamayor manong Victor. Wen padre, uray di mi kayat, agpilit latamat. Nasayat matkid iti motibo na para iti ili na. Iso binaybayan min, suportaran nilangan. Saan na dakes, awan parikot iti dayta. Wen gayam. Nagdakalan ti nagbaliwan ti simbahan, padre. No idi, nakataltal na. Itakad, adon ti ubing anaariwawa. May saditan ti anak mi kini ami. Wen manong Victor, dagiti ubing isusuro ni Manang Rina. Iso daytan ti pagkakumikuman na ita. Ti mangisuro ka dagiti ubing, iti may papan kini Jesus. Nasaya at lawan na dayta, padre. Makitak ti bunga ti kinagagat na. Umadadon dagitag tutubo iti simbaan. Iso nga ita, adamot kang ti makuna ang ministry ti tunggal grupo. Kastagayan, padre. Ket di anak yu kini ami, sigurado nga intong tumakkel, may santumot ako makanta dito simbaan. Kaputa, agkan-kanta na tamot nga oray sana makabalikas. Pakaragsakak dayta, padre. Sige, padre. Nagijayan da ami kanti anak mi. Umay kula ida sukunan, agawid kami. Sige, Manong Victor. Agkikita tayo to intong Domingo. Wag papagayam. Wano kakailyak ida dito'y barangay Damortis. Amin nga'y bagak kada kayo, tumpalag. Mangipaayak iti scholarship kadag iti ubing ngagtarigagay nga agadal. Ngam saan da kabailan, gapo iti kinarigat tibiyag. Mga bakat man kansaan kakabsat, tungpalag timbaka. Gapo ta pagsayatan dagiti ubing tikit kitaak. Kitataak ita, takayat ko akid dawan ti suportayo. Ngainton panagkurit iti balota, saan nyo aliplipatan tinagan ko? Carlota Rodrigo para iti mayor. At yaman akunay kada kayo kakapsat. Amang ano kasapulan nga ginana kayo pa'y, mama. Madlaw na bannog kayo iti panagkampanyayo. Saan iho? Adu pa'y tikayat ko ang makasarita at tao. Masapol asa anak nga agsardeng nga agkampanya. Nang runa tamanulaangan nga aldaw kat butusan. Sige, makamo kayo, mama. Sumurot kami latang iti sa di naman akayat yo pagturungan, mama. Agya ba nakiha? O sige iho, mapantayo mo't ita ije kasantulan. Wan, mama. Ado ti mang suporta kini Doña Carlota dito'y kamanggaan, padre. Wen Manang Rina. Uri iji asyenda. Amin da ijay, ket ni Doña Carlota ti ibutos danto iti kinamayor. Amamudang aminin ni Ma'am Carlota na imbag atao kan maka-Diyos.
Oray siya, isuntumot ti ibutos ko. May saak mat amang suportakan ko na. Una, amin tayo, iso ti ibutos tayo. Iti kasta, isunto ti mangabak, ket ad dapay asumaya at ti ili tayo. Padre, Talo da a kandidato iti kinamayor. No pe kasta, ikarkararag tayo iti Diyos. Nga iso ti agtignay para dito'y ili tayo as San Isidro. Itinay ti agundaway, ingkang ipakaamo na sino pinangabak iti kinamayor. Kaya tado ti putos na, awan sa bali no saan ani Carlota Quintero. Ipahin ni matikablaw ikan ka, madam. Nangabak kayon! Agyamanak iti Diyos. Iho, agpapartiak diti mansyon, kat maawis amin at taga-asyenda, kanda diti mayat ang makipagragragsak kada tayo. Kablawan kayo manin, mama. Natungpal ti tarigagay mo. Ti tarigagay day ti papam nga impatungpal ko, iho. Ket sapay la ko ma, tamadaran nyo dagiti panubok iti politika. Ado kayo amang suporta kanyak, iho. Si kalaunay. Uwan, mama. Napintas ti plano. Nasaya at ti motibok iti San Isidro. Gapo iti dayta ang motibo yo. Namnamag ti baligi iti plano yo, mama. Si kaitan ti hepe iti daytoy nga ili, sir. Nadamdamag ko, ti may papankan ka. Kat nasayaat ka a tao. Agyamanak, Ma'am Carlota. Namnamam ti kinapudnok iti serbisyo. Agyamanak, hepe. Kayat ko nga amin abalay pagliwliwaan diti San Isidro. Dagiti ayan, dagiti babae aman nala iti tunggal rabi. Kan aminen asan ang nasaya at nga ay uyang dagiti amin nga agtutubo kat maisaran. Wen Mayora. Kayat ko ang maisara dagita ang negosyo da. Nga masukataan iti nasaysaya at apagsapulan. Kat nainteresado da, umasidagdala ang kanya. Wen Mayora. Kan kastamat arumbang laeng ang alerto kayo. Anasikap kayo. Sikapan nyo dagiti mangiserserek iti droga dito'y ili tayo. Kat diyo ipalupos nga isuda ti agbaligi dito'y. Tadyak kayat ang madadaol ti masakbayan dagiti agtutubo. Wano ti biyagda. Matungpal, Mayora. Agtitinulong tayo iti dayta abanag. dayjayan ti helikopter, padre. Napanan. Talagang ipamuspusan ni Ma'am Carlota ti pagsayaatan ti ili. Nagbayag anagampayag ti helikopter iti kabambantayan. Kitkitaan da, nga ang mga nuad damanin nagmulmula iti marihuana. Uy, Manang Rina. Sapay ko ma, tagtultuloy yan asumaya at ti ili tayo. Aging gaita, adupay laang ti orkidya ang maala diti abantay, Victor. Wen, pudno dayta. Nagduduma ti Maris da. Victor, ada ka di manglad mo at chinso? Awan. Oray siya. Awan. Kaya't nasawan. Talaga, ngayon pasardang ni mama ti panagtroso. Wanami. Ket na pay, ang dagiti nakalbo abantay. Mamula ni ti kay kayo. Kasukat dagiti napukpukan. Nasaya at launay. Agbaligi ni mama iti amin akanwat na. Taado tayo amang suporta kenkwana. Agtitinulong tayo. Kaya't kumanan niya istoryaan ti may papan iti daydi Elizabeth akabsat mikin ni Manang Rina kakabsat. Asipod ubing binilbilin daydi apong sela nga iso tinang padakkel kenkwana. Binilbilin na kadagiti nasayaat nga aramid. May papan iti panagpakumbaba. Panagrespeto iti pada a tao, ken ti may papan iti ayat. Ngem ti pakalidayak unay, isu ti saan a panagtungpal daydi Elizabeth, kadagiti bilbilin. Nagari ti gura ken pungtot iti puso na, ket isu tinangiduron ken kuana kinni patay.
Agbalin ko mga ehemplo daytoy kada tayo amin kakabsat. Ket ti kang runaan abilin day di apong sela iti day di Elizabeth. Iso, ti maikanem abilin. Di ka pumatay. Iso dayta, ti maikanem abilin na, iti day di Elizabeth. Nga ita, inakmanen yadal kada kayo. Aringbawan kuma ti ayat, ti gura ken pungtot. Tapno ti ili tayo, agtultuloy, ti panagarit ti kapyak. Ti Diyos kuma, ti mang bendisyon iti ili tayo asan Isidro. Agbyag ti ili asan Isidro! Agbyag! Agarit ti linak kin kapyak. Agbyag ti San Isidro! Ma'am Carlota, nasaya atin ti ili tayo. Kaputas si kaitan ti Mayura. Ti Diyos ko matimang tulong ken ka. Tapno agtultuloy ti kinagagat mo, amang ituray iti ili tayo. Babaan ti tulong mo, Padre. Ti panangidoy akyak mo iti Kristyanismo. Wano ti may papan iti Diyos. Kadakkel atulong iti ili tayo. Dayta ti akam ko dito San Isidro Mayora. Ti agsirbi iti tattao. Maiga po iti Diyos. Agtitinulong tayo, Padre. Tapno agtultuloy ti kinaragsak iti San Isidro. Agbiag ti ili a San Isidro Mayora. Agbihag, Padre. Ahon gayam, adapasken amaangay iti munisipyo. Katamin ataga San Isidro, maawis a dumaray. Kang ronaan kan ka, Padre. Gapo, tamang misa ka, sakbay tipaskan. Madaydayaw ti Diyos iti dayta abanag. Mayora. Ditan gagayem, tinaggibusan, tinobela tayo na pauluan. Maikanem, apilin. Nagparangan, dagiti artista tayo iti radyo akas kada. Leti Astudillo Aquino, iti papel Annana Marsing. Jocelyn Oblero, iti papel nga Insyang ken Elizabeth. Teresa Calay, iti papel a Rosa ken Ella. Mary Jane Castro, iti papel a Rina ken Carlota. Virgie Paclay, iti papel a Bakat Inga, Ami ken Doña Anita. Joseph Binawe, iti papel atungan Lando ken Senyor Simon. Jonah Ributazo, iti papel a Bart. Commander Magno, Ansong ken Victor. Ken iti pannakitinulong da Roger Ramirez ken Kirby Rillera. Ken iti espesyal a partisipasyon ni Merly Ignisaban. Insurat para iti radyo ni Virgie Paclay. Direksyon June Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center ken daytoy nga istasyon. May kanem